Satan puo nu suothor, a hai tha rei, sünu kediu ha ki vortuo shie, a si mo. Derei, a puotou ba zü shie, miapuonuoko hau ha lelie cie. A puotou ba zü shie, Jihova mhakipuorei, a nuonuoko geinu, a kinumia geinu, a bu thenga chülie kenjü ikecü, no thepfu di no puotou balie shie. Miapuonuoko, derei hanu ha uko meho vokeshü, uko sü chülie moketa la. Noamia le moketa la. Uko Joshua dze nu mehoshü khe. Joshua pu tsü, nieko thuo kediu chütuo shie, nieko thuo nieko medo. Derei a mu a kinuko tsütsü we, idi le. A mu a kinuko tsütsü we. A tse mekhre mo tsiedo, ketsa shü ro, pastormia kro puo zo shierei. A sido a ki, hieko kikruko idi parlie le zü ha. Kehoupuo kegei te le. A report sü si tsü. Pastor deaconko meeting puo chülie. Uko sido idi pepile. Kinu vo. Vo tso mu sü a thuo le ba zü. A nu mo ho. Derei a thuo kele nunu. U kinuko vo di ka, nieko tsiedo kediu kerüchülie. Nieko the kediu pepile idi ketso nhie. Ai, hieko sidi pepile. Hieko sidi thezho rhüle idi. U kinumiako ki pushünie. U zhopfü, ai di no sidi rhüle, a vunuo mehoshü bi. A vunuopfü mehoshü bi. Thezho sü ler zü sie, a vunuopfü kehou khe bale, ai sü rüdi a morosuo. Le ba di, phone chüpie pastor tsüshü. Ai pastor, uko tsiedo kerüchü zü tsü, le kesa la morosuo nhie. Pastor rei puo kinumia ze kerüchü ba nhie. Ai, a rei sü le bale. A rei sü le bale. Uko tsü kemhie la morosuo. Uko site shie. Di uko meeting kerüchükelieu khalate shie. Icü puo pu. Noae Jihova chatha ta tuo nunu puo ru chülie. Haidi chütuo, haidi chülo ikecü mo le. Jihova kediu pushü ga. A cha kele ki Noae tuokho mu kedi Jihova program mu puo tsü gei baketa la. Tuokho mu kedi mistriko meho di, ai pfü Jihova medo mo. Jihova sidi pu mo. Sidi chülie, haidi chülie di, themiako ta ze di, themiako kekha di, puo sü chünyü. Kikru puo sü le. N kinumia mhatho-u. N nuonuoko mhatho-u, sü rei si di, süko kekha, ha keto khalie vi, hau yie bata zü sie, u revivalmia morei, u Christianmia zho mote. Süe mia puo, u puonuo mhatho. Derei sü monyü, n zü uko kepethau die puketa kemhie di, mia puonuokoe tsü di, kesuotho nyü ba la. Nieko cho mehoshü bi cie. Uko krotho nu ha. Sami miapfü krathor. Sami miapfü krathor. Kidi ga Jihova die ze nu tuo mo di. U zo huomia sü kevi le rei Jihova puo thuo puotei ki chüseta zo. Derei themia kekra Jihova medo nu tuo mo di. U tei pevo tsü ba se. Kikru tsü, chükecü, süla no meho vokecü, a mha puo pushünyü kenyü liro, uko hanu ha ngukelie, no ru puo chüliecie, n kikru kelalieketuo la, isi. No ru puo chüliecie, n kikru kelalieketuo la. Uko tsiedo ha, miapuonuoko rü, kekra tate miapuonuoko vor ba, ka, no n kikru kelalieketuo la, no kedipuo chü ba ga. Kekramia die nu, what steps have you taken to save your family? Phicha kimhie tsüko no chalie ba ga? New Year resolution kedipuo ga? Uko hakoha leshü motuo liro, vo rei kehoulie lata, kecha chülie lata, vi thor zo. Derei u future kediu ba ga, sürei lelie mote. Süla hanu ha meho vokecü, kekreiko sü, uko pu tsolie late derei, kemha puo, kepu sashü kenyü liro, terhu tsa isi ho, a pu tuo ba nhie. Derei terhu tsa pie, puo nou rei, mu puo mho rei, phatsa tsa shüliecie isi. Kekramia die nu sü liro tsie ba waterproof te ho. Waterproof. Dzü bu nu. Dzü rüpfhü shierkecü ki. Dzü bu nu. A siko donunu ler di. Ru nu mhako peka molieketuo la. Chazou rei, mu puo nou rei. A nu haro terhu tsa isi ho. Varnish pie tsü puo. Sü pie puo nou rei, mu puo mho rei, mhale pevi seliecie icü sü pushüte. Sü pushüte. Kekramia die nu, we are covered by the blood of Christ isi. Jisu Khrista zie uko We pfü bate kene, uko he pfü bate. Uko ya pfü bate. Passover teiu nu rei, teko nu zieu we Israelmia kikru kelakeshü kemhie, uko rei Jisu Khrista zieu we uko he pfü bate, uko we pfü bate, derei puotei haimia tsü kropuo vorya. Satan-e Jihova ze kerüchü di, Job pechükecü mhie, Jihova rei huoki puo u dodzü shüya. Mu we Jihova u dodzükeshü ki, thalie mota ro dophi nu phitaya. Dophi hau kimhie di uko gei vorya ga ro, Jihova u dodzükeshü ki, Jihova u dodzükeshü nu thalie mota ro dophi nu teletaya. Süla a nu a meho vokecü, uko Jisu zieu pie, uko we pfü, he pfü, ja pfü bate le, a sü parlie mote sü derei. Derei uko puo nu rei mha puo chüshü morokesuo liro, Noa teiki chazou rei puo nu rei idi pu baketa la, uko puo nu mha puo chüshü morokesuo liro, uko kepele. Uko kepele. Hauha pie kenhe tsatsa shüliecie isü puo ca ro, chazou mu puo nu nie bu kru ba di, pa kenyülie di, kekuolie di, dzü bu nu ru nu lerlie molieketuo la, hauha pie kenhe nu kecü sü pushü. Jisu Khristae uko la kijü nu tsü di sie di rheila siete. Kelakelie puo zha sü, puo zie süsü pekrupie uko tsü zhate. Derei sü lielietuo mo shi uko thuo uko gei bate. Sü pie uko we pfü bate. Derei puo nu tsate uko kepele pa di sü ze kenyülie mo ga, sü ze di link chülie mo ga, sü ze di kekuolie mo ga. Mo zü sie dzü le ratuo, a thakie puo pushütuo. The love of money. Nde, uko coming election nu candidate chüketuo hamia vor ba mo nhie. Derei uko la mhapuo hanu ha ba ho. A pushü nyü tsü liro, chazou rei, puo nu rei nde, candidate mia prüsa pie u tsükecü kekrüte. Ca puo, uko siya. Derei a pushü kenyü liro, derei candidate, the candidate is compelled. Puo ro khashü molie kenjüte, kidi ga public-u sü chatatuo. Prüsa khapie uko tsü mo shie, jahia pie a tsü lhote. Nieko se vo di candidate-ko ketsoshücie. No prüsa khapie mia tsü nyü ba me? Mo. Miapuorei khashü nyü ba lho mecie, derei khashü mo ro vote ngulie lho. Khashü mo ro vote ngulie lho, süko kekrü ga, candidate-ko kekrü mo, voters-ko kekrü ga. Uko hanu ha meho vo tsü, Nagaland for Christ isi, a sü menga seya. Nagaland for Christ. Süsie 98% Christian mia te shie. Sü uko claim chüya. Uko chü uko se 98% Christian mia ta sü puya. Derei chazou mia ta ro, Nagaland is the most corrupted state in India isite ho. Kevü kebukecü mhatho chülie kemo. Kesuotho sü Nagamia shie, Nagaland shie. Di siro shü. Christianity is the most corrupted religion me. Uko sünu sürei mhapuo leshü morosuowa. Mu hanu meho vokecü. Kidi hau par bate mu. Uko corrupt ta mo me. Miapuonuoko corrupt ta mo me. Kenuo zü, Sunday zü. Supuo ketse süta ikecü, a bu sü pu nu sü ba. Mu sü ze kekhe zotuo. Derei uko hanu ha mehoshücie. A kechükro nu hau ha rei pushü. Uko Jihova dieu nu balie mote. Uko Jihova die zeu nu balie mote. Uko thuo uko zha zü pfhüte. Miapuonuoko ka a ketho tuonunu nuoko ketsoshü ro. Morei a thuo ketsoshü ro. Uko mha ngulieyakezhako dietho metho di ngulie me. Mo di ketsüro di se vor ba ga. Semia puo, minister mia puo ta shie. A rei mia die nunu si zo derei. U kehou krotho puoe, vo di puo ki mhacha shie. Kehou ki chüta ba zü la, vo di puo ki mhacha shie. Sap i vo nhie. Paisa olop dibi na, a mia khan la girja banabo. Kezhau sa mele mo to di kinu leta, minister puo shie. Di briefcase puo nunu, raka se ba rei se ba table nu khata. Ha, chor laga ase de. Ha, chor laga ase de. Sapha kuribo paribo koile sapha kuri kene cholabi. Prüsau se ba sü di minister ha. kerügu vie ho, puoca puo rügulie mu sü, kerügu vie ho, nieko thuo chü kemesalie vi ro, chü kemesalie di seliecie. Uko mia puorei kidi la bu vie mote shie. Minister-e dietho pu ate mese. Sisa di ukoe kenunu mia puo kecha chü sa di pusa pielie di tuote shie. Chü kemesalie memo shi, shi mo, derei se di tuote shie. Süla hanu ha uko meho vokecü, uko mha kemehou, kehou nu sü mha kehou tuo, mha kemehou tuo chüte. Süsü a pu morei nieko rei site. Thakie puo pu ba zo. Kenhie tsatsalie kecü mha kemehou u kikru nu lera ro keka lerte ho. Keze kesuo lerte ho. Thenu rü kemo lerte ho. Mia ngu rote. Mha kemehou lera ro mia ngu rote. Mia bu ki vi nyü mote. Hakoha lera ro kimhie di kikru Jihova khrüprei nu balieta. Kimhie di kikru mezhü di talieta. Süla uko hanu a meho vokecü kelakelieu pie u vie chülie, sidi u kepeleu se ba di Jihova kelakelieu ze kekuo tsa pie bata zü shie, puo thuo kehou chü vor rei a kikrue thalietuo. Uko hanu ha meho bakecü point kekreiu liro, themia kekra ru kechü nu Noa khrie shü ho. Themia kekra ru kechü nu Noa khrie shü ho. Mistriko, themiako mhacha pie uko khruohi, siko pie vo ru chüshü. Derei a tsiedo nieko ki pushü kenyü liro, ru kechü pete kelalie mo le. Noa teiki ru chü kechü pete kelalie mo le. Uko kaphrete, Noa, hieko rei ru kechü nu n khruohi shü mo me? Hieko rei si khashü mo me? Hieko mhachamia mia tsü di mia bu ru chü mo me? Kikha khrü hieko tsücie. Uko Ketholeshü nu ngukelie, kikhau Noa kha mo tsü. Kikhau Jihova thuo kha tsü. Süla hanu ha meho vokecü, a die sü rüzate mo, nieko nu thu pesuo mo kishi derei, no mha kevi chü bakecü la no kelakelie ngulie lho le. No rüka lakh lakh khashükeba la no kelakelie ngulie lho le. N kikru kelalie lho le. No kijü khashü di mia bu sünunu kehouki chülie, nie kelalie teiki khota, derei n kelalie mota rei shi mo le. Uko kelakelie khrülie thenshie bata le. Christianmia chü vo kelakelie khrülie thenshie bata le. A kisükinyi, a tei a zha. Derei uko hanu a meho vokecü, ru nu lekelieko kelakelie zo. Mu süko sümia ga ro, ru nu kelieko sümia ga ro, kemethomiako, u pejolie kelhoko, mu Jihova cha nu tuoyakezhako, hakoha Noa mu puo kikru rübei ru nu kelie sü. Süla uko Christianmia chü di, Khristamia chü shi, kehoumia chü shi, revivalmia chü shi, a kehouki kechü nu a rei süte puo khashü, a Jerusalem nu kelieko la a shimhie cü puo khashü, a Jerusalem nu vote, a siate, a za hie di a tei sele. Pete ru kechüko zo ho. Pete ru kechüko zo. A mha khashü, ru kechüko zo. Ru kechüko kelalietuo ba mo ho. Derei hanu ha meho vokecü, kemesako, kemethoko, Jihova cha nu ketuoko, hakoha rübei kelalie zo. Süla tsiedo, uko Satan bu, uko kevümia, uko sepie keba liro, a chüse chü ba. A kehou nu chüse chü ba, a lietho chü ba, a mha khase chü ba, ha mo nhie. Sü ba mo. Sü chülie lho. Derei hanu ha ngukelie kemhie di, n kikru pete ze di ru nu leliecie kecü. Uko mia puonuoko, tsiedo mha puo uko pepi shü morosuo. Ai tsüsie, a kikru nu, a kikru nu, a kikru bu ru nu lelieketuo la, a sü chü morosuote. Kedi kerhei u ramia ba, a cha ramia dze pu zotuo mo, kekreiko nei motatuo. A hauha example chü siya. Derei u ramia puo a rei puo shi pevi se rei zo mo. Derei a mia ki nu puo dze si zo de. Khunhie puo, puo nuo unie kegei ba shie. Mi phu nunu mecie. Unie kegei ba shie. Ru puo nuo mu u pfuo nie kegei bakezhü la, puo pfuoe puo nei mo di, no a kechü la me? No a ze kegei la me? Iro Puo nuo rei puo puo meho thepfü di a ja khadi nunu pushütuo. Puo nuo rei puo puo meho thepfü di, a puo, a kho ne kho menu ha ba. A puo, thekhu thekhu penu sa le. Puo nuo sü pie puo puo die kelashü shie. Ketho mo mo shi derei a thedze a rei shi zo zo mia kinu. Sü puo nuo die kelashü shie. Uko mia puonuoko, Noa mhie di dietho bata, Noa mhie di miatho bata, Noa mhie di mia bu u pejo mota, we Jihova cha nu tuota liro. U nuonuoko uko ngu ngu di, morei we Jihova khrieprei nu bata, nieko a nu a ma puo leshücie. Teicie kre puo di mepfü ru chü bakecü. U nuonuoko kediu putuo ga. Derei hanu ha miapuorei mhapuorei pu mo. Kidi ga, ukoe, uko camera pete, uko puo gei bakecü la, uko puo gei bakecü la. A puoe, miathomia puo, a puoe, Jihova cha nu tuoya, Jihovae mhakipuorei, a puo chatha kekra le kenjü. Puo kinumia mu puo kikrue, puo puo gei uko camera ba. Mu puo puo liro puo camera Jihova gei ba. Uko pete kekhepfü ba. Süla uko kekrüta mo, uko kelalie. Derei, u kikru mu Jihova nie donu kekheshüketuo we kekrü batakecü shie. Kita. Süla uko hanu ha mehokecü, Jihovae uko kepeleu se morosuo ba. Jihova kediu pushü shi, uko Jihova dieu nu thalie morosuo ba le. Modifying the word of God icü rei mo, simplifying the word of God icü rei mo, chü kemeja ja vo, morei chüpie uthuo adjust chüpie uthuo u nu khakelie sü rei mo le. Derei Jihova kediu pushü ga. Ai, tsüketso sa ha mo nie. Uko tsiedo deadline rei rhe vota zhie. A ngu tsü. Kehouko puo deadline rei rhe vo. Ai, tsüketso sa ha mo. Jihova ze kerüchü di, hako agreement chü kerüchü mhie di, mha rhüpie kehou rei tsü ba tsü kecü themia rei ba. Süla hanu ha meho vokecü, uko Noae va puorei tei rü ngu mo, va puorei dzü di ngu mo, sümonyü a thuo le bakecü, Noa sie dzü mho gei rüzha tuoyakecü puo sü rei si mo nie. Puo kelhou nu va puorei sü ze kese mo tsü. Derei Jihova pukewa la. Jihova pukeshü la puoe Jihova die zelie. Pitor nuomia, khuketemia, Jisu khuketedo si motuo. Derei Jisu pukewa la Jisu die ze chüshü, khutele. Uko tsiedo hanu ha mha puo leshüke. Be innocent as Noah and Peter. Nde. Be innocent as Noah and Peter. Jihova kediu pushü shi, n mhasi selie di sü modify chüketuo le hiecie. N kisükinyi selie di sü modify chüwaketuo le hiecie. N kekuo selie di sü modify chüketuo le hiecie. Uko therki we hai ho. Kekuo kenyimia, kekuo se. Süsie za phiro mhakesimia kekuo se. Tsie mhakenyimia kekuo se bate. Mhakenyimia kekuo se bate. Süla uko mehoshü ro mhakesimia kekuo se keba ki süki themia kethego di lhouleya. Derei kekuomia, kekuo kenyimia, kekuo kenyimia kekuo se baketa se themia michie di lhouya. Derei mhakesimia mha kekha se bata se themia kezevi mu lhou rüya. Uko tsie sü tsie ba di mhakenyimia kekuo se bate. Mu sü kehou nu rei lera zhie. Sü kehou nu lera zhie. Uko hanu ha mha puo leshü morosuo ba. Jihova pukeshü, sü no mo di, themia kele nunu, uko mhachütatuo shie, sü kekrütatuo, God, Ukepenuopfü, complete obedience ikecü we, die ze chütsikeshü, haketso Jihova medo shüshütuo, sü mha thuo medo chütatuo. Sü rei mo. Derei hanu meho vokecü, Jihovae Noa meho ba zo, Noa ru chü ba zo, derei ru chütsilie kemochie, Jihovae vor di Noa ze kese mo. Jihovae Noa pfhe ba di, Noa ru chütsilie mo sü, vo di Noa ki co, no mu n kikru ru nu letaliecie. Mia puonuoko, no Jihova ki mha puo cha nhie. Morei no Jihova ki mha puo n pepipie di n kikru la mha puo chü ba nhie. Jihova a rüchü mote. Jihova chatha mote idi, no n nou suota hiecie, no n cha mezhieta hiecie, puoca no cierei n ru chütsilie mo lo. Süla Jihova n pfhe ba. Jihova n pfhe ba. No n cha mezhieta suo. Derei no rhüpie Jihova nie kepfhekhokelie rhüpie kebau sü chütsiwa liro, Jihova mezhü khro la vor di n chatha kehie shütuo. N ru chütsiwaketa la, n bu kediu chüla morosuo shi, sü n chatha shüta ba. Derei uko pfhele lhota di, uko thuo Jihova pfhele lhota di, Israelmiako mhatsa nu ketuo ki Jihova pfhele lhoketa kemhie di, uko Jihova pfhele mota di, uko thuo uko medo chü bakecü ki, uko kekrütaya. Uko Satan dzie nu letaya. Süla nu a meho vokecü, Jihovae die ze se morosuo ba, Jihovae panya para tuo puo nei mo, Jihovae u bu puoteiu pfhele nyü ba, isi. Tsiedo, uko hanu ha, Jihovae Noa ki pukeshü kemhie di, n kikru kelaliekecü, uko Bible nu mhara puo sikelie. Puo puo rei puo nuo pie pfü lho, puo nuo rei puo puo pie pfü lho isi. U zo, teiki khoketuo kelakelie süsü puo puo dzie nu bate irei zo mo. Derei hauha miapuonuoko duty, miapuonuoko mese, u nuonuoko u kikru chathapie kechachie kerhei nu khashülieketuo. Süla uko tsie hanu ha meho vokecü kemiatho, uko kemiatho hauha pfhülie khe, kidi ga ro Bible nu pukeshü, süko se Jihova khriethomia tuo shie. Mu Jihovae puo khriethomia ki mhapuorei keviya mo ikecü a die hayo ha a neitho. Seyie dze kenieu thuthe 20 khuso 7. Jihovae Abraham-e se puo khriethou idi kie. Kidi ga Abraham was a righteous person. Abraham-e kemiathomia puo. Süla puoe Abraham-e se puo khriethou idi kielie. Mu Jihovae pucü a kijü nu a mhatho chüketuoko kimhie di a khriethou Abraham ki pu mo di chüwata isi. Jihovae puoca mha kehoupuo chüta rei puo khriethomia ki pushü di chüshüya. Süla kijü pekaketuo ki rei, se di Lot, dzü kepeli khashüketuo ki rei, Noa ki pushü di süze nu chü. Mi khashüketuo ki rei, se di Abraham, Lot nuoko pesishü di süze nu chü. Uko bu takelie sie nu süze chü. Süla kekhrie kepelemiako, second coming ikecü, Jisu Khrista va kenie la vorketuo, themia kekra sü le mu sü michie baya. Derei no Jihova khriethou liro, no kemiathomia puo liro, Jihova n pesi mo di mhakipuorei sü bu vorlie mo. Jihova n bu sü terhelie mo di mhakipuorei n bu sü ze di kala lho. Derei no miatho mo tsü la, a miatho mo tsü la michie bate. Jihovae puotei puo sie puo puo di sü chüpie se uko pesi pengu vorzhü zo. Derei uko bu tsolie mo, uko bu rholie mo. Hauha Satan mhatho zo. Süla kekhrie kezemiako, uko hanu ha mhapuo leshü khe, rükri tho nunu mhaca se pushüzhie. Sü explain chüla lhote derei uko kemiako kemelhakezha hauha, uko geinu hauha ta thewa khe. Kemiako kemelhakecü hauha, uko geinu hauha ta thewa khe. Mhasuo hau pfhükecü. Kenieu liro uko geinu u thuo u zhaza kepfü hauha rei ta thewa khe. Kemiatho ikecü sü u gei ba liro, u thuo u zhaza kepfü hauha, kemiatho hauha uko gei balie mo. Süsie kemetsü. Metsükecümia, kekremia die nu pucü, metsükecümia righteousness sü la thechü jüshü. Kemetsümia la kemiatho sü rei ba mo. Süsie se liro u thuo pelekecü. Self trust chükecü. Hakoha u gei baketa sie. Kemiako kemelhakecü, u thuo u zhaza kepfü, kemetsü, mu u thuo u le pevikecü. U thuo u le pevikecü. Hakoha u gei bata ro, kemiatho sü u gei ba mote. Mu kemiatho sü u gei ba mota ro, mia u pejota ho. Mu u le pesuota ho. Second u, Noa gei pukeshü sü. Süla hanu ha uko ngukelie. Mhasidie, khu 11, khuso 19 nu ngukelie. Kemiathomiae kelakelie kitsate vazhü zo. Derei miatho kemokoe, mha kesuo kechükoe, kesia tsate vazhü zo isi. Kemiathomia kelakelie kitsate vazhü zo. Derei mha kesuo kecümia, puoca miatho kemomia, keka tsate, kesia tsate, va zhü zo isi. Süla tsiedo, uko hanu ngukelie, n kikru pete ze di ru nu leliecie. Ru hauha kedipuo ga? Ru hauha kelakelie. Ru hauha kelakelie. Mu sü Jisu Khrista khapie uko tsüpie ba. No lieliecie i ba, derei a mha puketha kemhie di, a de thela nu vorta zhie. A kepu shie pu hako highlight chüshü nyü ba. Jihovae ru chü se vor di Noa tsü mo ho ikecü nieko point kere sü si tuoliecie. Jihovae ru chü se vor di Noa tsü mo ho. Derei Noa bu ruko chülie nu kecü chatha khashü ho. Süla Jihovae kelakelie sü ha izo di n tsü lho. Derei pie n pfhe ba, no sü